A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yietv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Aengx caux mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm guoqv orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc hiuv nyei jauv se ndau wuov oix hoqc hiuv taux Lomaa Sou orqc. Weic naaiv bun mbuo aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix nyei Lomaa Sou, ndau wuov naaiv buonv Lomaa Sou mbuo lomh nzoih duqv hoqc hiuv orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei saah? Yaac haiz jangx taux meih mbuo camv nyei, dongh yie ganh duqv buatc meih mbuo nyei mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv dongh daaih hoqc Ging-Sou nyei mienh muoz, jiex daaih 6 hlaax caux 7 hlaax nyei mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv duqv caux meih mbuo jiu tong juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv daux gaux ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se za'gengh haiz benx longx haic nyei ziangh hoc, dongh maaih qangx duqv caux meih mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv. Naaiv se za'gengh benx longx haic nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh korv-lienh yie koi jauv bun maaih qangx caux meih mbuo duqv juangc jienv ndau wuov orn laanh nyei hnyouv orqc. Yie nzuonx daaih yaac za'gengh maiv haih la'kuqv meih mbuo, yaac haiz zanc-zanc jangx taux meih mbuo camv haic nyei. Mv baac longc jienv jiex se oix bun laanh ceix laanh nyei sienx fim, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Naaiv norm ziangh hoc mbuo oix hoqc hiuv naaiv buonv Lomaa Sou. Ih hnoi nyei hoqc hiuv yie oix bun mbuo lomh nzoih buih naaiv buonv Lomaa Sou liuz oix gorngv beiv taux naaiv buonv Lomaa Sou weic bun mbuo haih mengh baeqc orqc. Yie hnamv daaih mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux naaiv buonv sou. Se gorngv mbuo beiv taux naaiv buonv sou beiv yietc norm biauv nor, yie hnamv daaih bun mbuo haih mengh baeqc. Gorngv taux biauv mbuo dauh dauh se hiuv duqv muonc nyei orqc. Da'baav nyei biauv maaih yietc nzangh, da'baav nyei biauv maaih i nzangh. Liuz da'baav nyei biauv maaih camv-qongx, da'baav nyei biauv maaih nduqc qongx, maiv fih hnangv, se sueih dauh dauh nyei biauv. Mv baac se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv naaiv buonv Lomaa Sou hungh hec nyei bieqc hnyouv nor, yie oix beiv Lomaa Sou beiv hnangv yietc norm biauv orqc. Weic naaiv mbuo lomh nzoih caux jienv buih liuz caux jienv hoqc hiuv orqc. Liuz mangc gaax haih bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv buonv sou camv faaux nyei fai orqc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Lomaa Sou nor beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Da'yietv nzangh se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Da'yietv nzangh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Yiem da'1 zaang mingh taux 11 zaang. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Da'yietv nzangh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Yiem da'1 zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangh gorngv taux zoux ei sienx fim fai ei jienv sienx fim nyei jauv zoux. Yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Naaiv se da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim. Weic naaiv Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, benx dongh longc jienv nyei dorngx, yiem 1 zaang mingh taux 11 zaang. Liuz faaux da'nyeic nzangc se gorngv taux zoux ei sienx fim. Mbuo maaih gorn-ndoqv, sienx nyei gorn-ndoqv. Liuz da'nyeic nzangc se gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 wuov zaang mingh taux 16 wuov zaang. Mbuo jangx duqv nyei fai? Aengx gorngv nzunc orqc, donx donx nyei bun mbuo jangx aengx caux jienv buih, bun mbuo aengx haih buatc naaiv norm fangx liuz, mbuo aengx haih hungh hec bieqc hnyouv naaiv buonv Lomaa Sou. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv. Mbuo lomh nzoih caux jienv gorngv, caux jienv buih yietc duqv nyei oc. Yietc, i, buo. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem 1 zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Mbuo buih duqv mi'aqv fai? Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem 1 zaang mingh taux 12 zaang. Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Mbuo duqv mi'aqv fai? Hnangv naaic, nzunc aeqv, mbuo duqv liuz, aengx bun mbuo hnamv taux da'yietv nzangc. Aengx gorngv nzunc gorngv, da'yietv nzangc maaih biei qongx. Bun mbuo lomh nzoih gorngv oc. Da'yietv nzangc maaih biei qongx. Yietc, i, buo, biei. Naaiv se biei qongx oc. Aengx gorngv nzunc, da'yietv nzangc maaih biei qongx. Yietc, i, buo, biei. Da'nyeic nzangc maaih yietc qongx. Hnangv naaiv gorngv, aengx gorngv nzunc oc. Da'yietv nzangc maaih biei qongx. Yietc, i, buo, biei. Da'nyeic nzangc maaih yietc qongx. Yietc qongx oc, yietc. Jangx duqv deix nyei fai? Aengx nzuonx gorn gorngv nzunc oc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Lomh nzoih gorngv oc, yietc, i, buo. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem 1 zaang mingh taux 11 zaang. Lomh nzoih gorngv oc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem 1 zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'yietv nzangc maaih biei qongx, yietc, i, buo, biei. Da'nyeic nzangc maaih yietc qongx. Jangx duqv deix fai? Jangx duqv deix aqv, zeiz aqv. Hnangv naaic, nzunc aengx mbuo aengx gorngv muonc deix, aengx mingh yietc kang. Da'yietv nzangc, da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic fai zuiz. Aengx gorngv nzunc oc. Da'yietv nzangc, da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic fai zuiz. Yiem 1 zaang mingh taux da'faam zaang. Yiem 1 zaang mingh taux da'faam zaang. Da'yietv nzangc da'nyeic qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv. Aengx buih nzunc gorngv, aengx tiuv deix gorngv naaiv. Da'yietv nzangc da'nyeic qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv. A'jang da'yietv qongx mbuo gorngv taux maiv cing-nzengc, yiem 1 zaang mingh taux da'faam zaang. Mv nzunc aeqv, da'yietv nzangc da'nyeic qongx aqv, wuov qongx aqv, se gorngv taux cing-nzengc nyei jauv. Yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang. Jangx duqv nyei fai? Da'yietv nzangc da'nyeic qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv. Yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang. Liuz, da'yietv nzangc da'faam qongx wuov qongx gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix fai nzaaux mbuo cing-nzengc. Lorz cing-nzengc nyei za'eix fai nzaaux mbuo cing-nzengc. Yiem da'6 zaang mingh taux da'8 zaang. Naaiv gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix, fai nzaaux mbuo cing-nzengc hnangv haaix. Yiem da'1 nzangh da'3 qongx wuov qongx. Liuz, da'1 nzangh da'4 qongx wuov qongx gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux baengh fim nyei za'eix, fai Ziouv gunv nzengc, fai Ziouv hnangv haaix nor ginv lungh ndiev mienh. Yiem da'1 nzangh da'4 qongx wuov qongx se gorngv taux baengh fim nyei za'eix. Yiem da'9 zaang mingh taux 11 zaang. Yiem da'9 zaang mingh taux 11 zaang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jangx duqv deix fai? Orqc, haiz maaih longx deix fai? Fai haiz, o, hungh hec haic orqc, aengx gorngv nzunc, aengx panh pei gorngv nzunc oc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Lomh nzoih gorngv orqc, Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Da'yietv nzangh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem da'1 zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangh gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'yietv nzangh maaih biei qongx, yietc, i, buo, biei. Da'nyeic nzangh maaih yietc qongx. Da'yietv nzangh da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic fai zuiz, yiem da'1 zaang mingh taux da'3 zaang. Da'yietv nzangh da'nyeic qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv fai duqv njoux, yiem da'4 zaang taux da'5 zaang. Da'yietv nzangh da'faam qongx gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix fai Ziouv nzaaux mbuo cing-nzengc, yiem da'6 zaang mingh taux da'8 zaang. Da'yietv nzangh da'feix qongx gorngv taux baengh fim nyei za'eix, yiem da'9 zaang mingh taux 11 zaang. Jangx duqv deix orqc. Mv nzunc aengx mingh yietc kang. Da'nyeic nzangh gorngv taux zoux ei sienx fim fai ei jienv cing-nzengc nyei jauv zoux, fai zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv nor jangx duqv deix fai orqc? Oix bun mbuo aengx muangx nzunc orqc, liuz yiem hnyouv buih orqc. Naaiv mbuo hnangv buih bun mbuo haih buatc yietc norm fangx yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Liuz diex norm leiz-baaix hmz, dongh mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih maaih naaiv norm fangx yiem jienv mbuo nyei nqorngv, mbuo maaih naaiv norm fangx yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Nor mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac yiem gu'nyuoz naaic, ninh fiev daaih ei jienv ndau wuov Ging-Sou nyei qorng. Weic naaiv Ging-Sou se maaih qorng bun mbuo haih bieqc hnyouv. Liuz yie oix bun mbuo beiv naaiv buonv Lomaa Sou bun mbuo hungh hec duqv bieqc hnyouv nor, hnangv beiv yietc norm biauv orqc. Weic zuqc haiz maaih camv dauh ndau wuov gorngv, Lomaa Sou se aqc duqv bieqc hnyouv. Liuz jiex daaih yie mbuo, yie mingh Janx-Zei Guoqv njaaux Ging-Sou orqc. Maaih dauh youz gorngv, O, haiz gorngv njaaux Lomaa Sou haiz aqc haic, mv gaamv daaih hoqc aqv. Heuc nor tov mbuox meih gorngv, zien-zien Lomaa Sou ninh maiv aqc. Ninh aqc se dongh yiem mbuo nyei, mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo funx gorngv ninh aqc, naaiv se dongh mbuo hnamv. Mv baac se gorngv mbuo funx gorngv ninh maiv aqc, Tin-Hungh fiev daaih se weic oix bun mbuo haih bieqc hnyouv. Hnangv naaic nor, mbuo cingx daaih haih jiez gorn hoqc hiuv haih bieqc hnyouv. Ninh aqc se dongh mbuo hnamv gorngv aqc yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnamv cuotv nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo hnangv jangx hnangv haaix nor haih bun mbuo hungh hec nyei jangx duqv liuz hoqc hiuv orqc. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo beiv hnangv naaiv gorngv Lomaa Sou beiv yietc norm biauv liuz buih naaiv deix jauv. Naaiv yie aengx gorngv yietc nzunc oix bun mbuo panh pei nyei duqv muangx haiz, duqv ndau wuov hoqc hiuv liuz nor, bun mbuo jangx zaangh naaiv buonv Lomaa Sou benx hnangv yietc norm biauv liuz maaih hnangv haaix hnangv haaix qongx, maaih hnangv haaix mbu'ziex nzangh liuz nor, bun mbuo hungh hec duqv bieqc hnyouv. Liuz nor bun mbuo aengx haih manc-manc jiez gorn bieqc hnyouv naaiv buonv Ging-Sou gauh camv jienv mingh oc, aengx gauh muonc jienv mingh. Taux ganh norm ndau wuov leiz-baaix hmz oix gorngv muonc, aengx gauh muonc bieqc jienv mingh oc. Aengx bun mbuo panh pei aengx gorngv nzunc oc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Da'yietv nzangh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem da'1 zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangh gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'yietv nzangh maaih biei qongx, yietc, i, buo, biei. Da'nyeic nzangh maaih yietc qongx, yietc. Da'yietv nzangh da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic, fai gorngv taux zuiz, yiem da'1 zaang mingh taux da'3 zaang. Da'yietv nzangh da'nyeic qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv, fai duqv njoux nyei jauv, yiem da'4 zaang mingh taux da'5 zaang. Da'yietv nzangh da'faam qongx gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix, yiem da'6 mingh taux da'8 zaang. Da'yietv nzangh da'feix qongx wuov qongx gorngv taux baengh fim nyei za'eix, yiem da'9 zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangh wuov nzangh gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv nor, duqv deix ninh nyei qorng, duqv deix ninh nyei fangx fai orqc? Weic naaiv ih hnoi maiv oix gorngv gauh camv naaiv weic zuqc oix bun mbuo duqv naaiv norm fangx gaux aqv orqc. Liuz nor, naaiv norm fangx oix bun mbuo longc weic mbuo doqc Ging-Sou Lomaa naaiv buonv Lomaa Sou nor, mbuo cingx daaih bieqc hnyouv gorngv mbuo yiem haaix, yiem haaix norm dorngx. Weic naaiv yie oix nzutv zunv diqv dien taux naaiv norm fangx liuz aengx gorngv cou deix benx ninh norm ndau fangx bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv buonv Lomaa Sou orqc. Se gorngv mbuo beiv naaiv buonv Lomaa Sou beiv yietc norm biauv, ninh maaih i nzangh zeiz aqv. Liuz, se gorngv mbuo samx mangc orqc, maaih i nzangh. Da'yietv nzangh se yiem da'1 zaang mingh taux 11 zaang. Da'yietv nzangh naaiv se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv zeiz aqv. Weic naaiv yiem da'1 zaang mingh taux 11 zaang naaiv se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv naaiv deix 11 zaang se benx hnangv jangx mbuo hoqc hiuv taux gorn-ndoqv, taux sienx fim nyei jauv. Liuz yiem 12 zaang wuov zaang mingh taux 16 zaang, se hnangv jangx mbuo sienx kaux mbuo nyei, mbuo sienx Yesu liuz mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv liuz, yiem 12 zaang jiez gorn mingh taux 16 zaang, se ndau wuov maaih sienx fim nyei mienh oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei sienx fim zoux. Ninh mbuo nyei maengc oix zuqc biux mengh zoux cuotv daaih nyei jauv ei ninh mbuo nyei sienx fim. Se yiem 12 zaang jiez gorn mingh. Se gorngv taux wuov norm ziangh hoc mbuo hoqc taux wuov, Ging-Sou gorngv 12 zaang Tin-Hungh cingx daaih kuinx mbuo lungh ndiev mienh gorngv, oix zuqc fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Bun cing gorngv mbuo nyei ziangh maengc dongh sienx kaux Yesu liuz oix zuqc bun maengc yiem 12 zaang jiez gorn mingh taux 16 zaang naaiv, oix zuqc maaih maengc ei jienv mbuo nyei sienx fim zoux aqv. Biux mengh mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv ei mbuo nyei ziangh maengc zoux cuotv daaih nyei jauv. Zeiz aqv, yiem 12 zaang cingx daaih gorngv jienv mingh taux 16 zaang. Weic naaiv yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang nyei jauv se cingx daaih oix zuqc yiem wuov ei sienx fim nyei jauv zoux. Ninh maaih haaix nyungc ninh yiem wuov ninh gorngv oix zuqc zoux ndau wuov, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, oix zuqc longc hnyouv hnamv mienh, oix zuqc muangx hungh jaa nyei jauv, liuz oix zuqc laanh hnamv laanh, oix zuqc maiv dingc gorx-youz nyei sienx fim. Mv deix jauv yietc zungv se benx sienx fim ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, maiv nduov gorx-youz baamz zuiz. Naaiv se yiem Ging-Sou yiem 12 zaang jiez gorn mingh. Oix zuqc zoux horpc mienh yaac maiv zeiz ganh. Oix zuqc zunh kuv fienx bun Janx. Naaiv se yietc zungv gorngv taux zoux ei sienx fim yiem 12 zaang jiez gorn mingh. Weic naaiv Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc benx gorn-ndoqv, Sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem da'yietv zaang mingh taux 11 zaang. Liuz, da'nyeic nzangh gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Weic naaiv aengx nzuonx gorn bieqc daaih da'yietv nzangh oc. Da'yietv nzangh wuov nzangh aengx maaih biei qongx zeiz haic. Hnangv mbuo gorngv mbuo loz-hnoi mbuo mienh oc, zoux biauv hlo maaih camv qongx, yietc qongx yietc hmuangv doic yiem, yietc hmuangv doic yiem zeiz haic. Weic naaiv naaiv norm biauv, Lomaa naaiv norm sou naaiv norm biauv, da'yietv nzangh ninh maaih biei qongx. Da'yietv qongx naaiv gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv. Wuov qongx se gorngv taux zuiz. Yiem da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang se gorngv taux zuiz nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv. Gorngv taux Janx nyei zuiz, Yiutai Mienh nyei zuiz, mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv se zuiz-mienh, zeiz haic. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc da'yietv qongx naaiv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx guangc zuiz, oix zuqc nyiemc ganh zoux zuiz-mienh liuz, hiuv duqv ganh maiv haih njoux ganh. Naaiv se da'yietv qongx. Se gorngv haaix dauh bieqc naaiv qongx liuz, oix zuqc hiuv duqv gorngv ganh se zuiz-mienh. Yiem da'yietv qongx bieqc mingh da'nyeic qongx, ziouc hiuv duqv gorngv da'nyeic qongx bun mbuo maaih lamh hnamv. Yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang, yiem da'nyeic qongx wuov qongx se bun mbuo hiuv duqv taux Yesu se benx dongh mbuo maaih lamh hnamv, benx da'nyeic dauh Aa^ndam weic bieqc naaiv lungh ndiev weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Zeiz aqv. Weic naaiv da'yietv qongx mbuo bieqc mingh, mbuo hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh, maiv maaih za'eix tengx ganh. Cingx daaih zuqc bieqc da'nyeic qongx mingh kaux Yesu yiem da'nyeic qongx. Wuov qongx yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang, gorngv taux cing-nzengc nyei jauv hnangv haaix nor haih duqv njoux, se kaux Yesu. Liuz yiem da'nyeic qongx aengx bieqc mingh taux da'faam qongx wuov qongx, Tin-Hungh cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, oix zuqc lorz cing-nzengc nyei za'eix. Tin-Hungh hnangv haaix nor nzaaux mbuo cing-nzengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx. Maiv zeiz kaux leiz-latc, weic zuqc yiem da'luoqc, da'cietv, da'betv se gorngv taux mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh se hnangv haaix. Mv zeiz kaux leiz-latc, mv zeiz kaux zoux kuv sic. Weic naaiv yiem da'faam qongx wuov qongx bun mbuo hiuv duqv dingc, yaac njaaux mbuo hiuv duqv gorngv leiz-latc bun mbuo hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, ganh maiv haih dunh yunh, ganh se maaih zuiz. Liuz bun mbuo kaux Yesu. Weic naaiv se yiem da'faam wuov qongx bun mbuo hiuv duqv oix zuqc kaux Yesu, bun mbuo hiuv duqv gorngv cing-nzengc nyei jauv se hnangv haaix. Bieqc da'faam wuov qongx hiuv liuz, yaac zuqc bieqc hnangv nor, da'feix qongx wuov qongx. Da'feix qongx wuov qongx yiem da'yietv nzangh wuov norm Lomaa biauv wuov norm biauv, se yiem da'juov zaang mingh taux 11 zaang. Weic naaiv da'juov zaang mingh taux da'yietv zaang wuov norm qongx, Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv Yiutai Mienh, mbuo Janx, mbuo lungh ndiev yietc zungv baamh mienh se qiemx zuqc kuv fienx, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Liuz buatc Tin-Hungh nyei hnamv daaih taux lungh ndiev mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx. Tin-Hungh nyei hnamv daaih taux i guanh mienh, weic bun lungh ndiev yietc zungv oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se gorn-ndoqv. Weic naaiv Lomaa Sou naaiv norm biauv yiem da'yietv nzangh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Yesu Giduc. Liuz, bieqc da'nyeic nzangh, faaux da'nyeic nzangh wuov nzangh, faaux guaix liuz da'nyeic nzangh nor hnangv nor, ei jienv mbuo nyei sienx fim yiem da'yietv nzangh sienx daaih nyei sienx fim aqv, ei jienv wuov zoux. Ei jienv mbuo nyei sienx fim fu-sux Tin-Hungh. Ei jienv mbuo nyei sienx fim taaih Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux ei jienv cing-nzengc nyei jauv mingh, maiv zeiz ei loz-maengc loz-jauv. Weic naaiv, mbuo sienx Yesu nyei mienh fai Giduc mienh se dongh benx bieqc taux da'nyeic nzangh wuov nzangh nyei mienh. Mbuo yiem da'nyeic nzangh naaiv buonv Lomaa Sou wuov nzangh nyei mienh. Mbuo maiv zeiz yiem da'yietv nzangh nyei aqv. Weic zuqc da'yietv nzangh fai da'yietv qongx se bun mbuo hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mbuo zuiz-mienh lungh ndiev qiemx zuqc duqv njoux, cingx daaih oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh, maiv haih zoux ei kuv sic. Oix zuqc bangc Yesu, dongh benx da'nyeic dauh Aa^ndam, daaih tengx mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc da'yietv dauh Aa^ndam daaih hoic mbuo, bun mbuo maaih zuiz. Da'nyeic dauh Aa^ndam dongh Tin-Hungh mbenc daaih weic tengx meih caux yie duqv bungx nqoi. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, cing-nzengc nyei za'eix, dongh maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh, maiv gunv maaih leiz-latc nyei mienh fai maiv maaih leiz-latc nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, cingx bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh cingx daaih funx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, funx mbuo maiv maaih zuiz. Naaiv se caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun cing mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim za'gengh doix Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv 12 zaang cingx daaih jiez gorn gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se Lomaa Sou naaiv buonv sou, Lomaa Sou wuov norm biauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, aengx bun mbuo aengx jangx nzunc oc, setv mueiz. Se gorngv mbuo koi hnyouv hoqc hiuv zimh mangc naaiv buonv sou nor, za'gengh longx haic orqc. Naaiv buonv Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangc. Da'yietv nzangc gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem da'yietv zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangc gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'yietv nzangc maaih biei qongx, yietc, i, buo, biei. Da'nyeic nzangc maaih yietc qongx. Da'yietv nzangc da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic, yiem da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang. Da'nyeic qongx gorngv taux cing-nzengc nyei jauv, yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang. Da'faam qongx gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix, yiem da'luoqc zaang mingh taux da'betv zaang. Da'feix qongx gorngv taux baengh fim nyei za'eix, yiem da'juov zaang mingh taux 11 zaang. Da'nyeic nzangc wuov qongx gorngv taux zoux ei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh oc tengx mbuo, bun mbuo maaih naaiv norm fangx yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz naaiv norm fangx haih bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Yesu daaih naaiv lungh ndiev weic njoux mbuo zuiz-mienh orqc. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux mbuo dongh yiem, bun mbuo bieqc hnyouv camv jienv mingh orqc. Liuz nor, dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx jiez gorn aengx hoqc aengx muonc jienv mingh, aengx jiez gorn doqc taux Ging-Sou nyei waac, yietc yiemc yietc yiemc nyei doqc yaac porv mengh taux Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv buonv Lomaa Sou orqc. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv, mv baac mbuo aengx haih jiu tong doic yiem naaiv dienx taaih duqv nyei orqc. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh yiem norm-norm jiu-baang, norm-norm deic-bung orqc. Tov Ziouv caux meih mbuo dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.